فأؤمن به ولا أكفر، وعادي من يكفر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى والنور والموعظة على فترة من الرسل، قلة من العلم، ضلالة من الناس، قطع من الزمان، دنو من الساعة، قرب من الأجل. من يطع الله ورسوله فقد رشد، من يعص الله ورسوله فقد غوى وفرط وضل ضلالا بعيدا. أما بعد، Ngarendelea wo darsa kuhusu ngoni mwa zile alama za mndru yahisa ndro, na randisa wona zindji miongoni mwa ze alama izo, ngono woyi hatamke la ilaha illa Allah, kalima ya mwiso ya djaniyo, woyi ohufa hahe sha rimwono na mna djoto, djoto, ayi mna djifiri harumwa ula uso, kati ya roho ya roho iyo, alama. Haya, miongoni mwa izo, ndahula mndru ukhatimisha harumwa amali ndjema, ikao yontsi, fanya amali ndjema, ha Mnyezi Mungu akhatimisha iyo, riono, mfano ya fungu tsumu, atso hisa usiku, nge mtsu hambia ika idjara hakadja hwaya funguwa, mtsana, djioni, utasi, hafuna ya haka tsumu, yo nurun ala nur, ay, kwa wa farma ibada. Yo ama mndru afa sijida. Ha? Naam. Halafu, lani mana ka, so ni saadu ka miongoni mwa ze ndrongoo nkuu, harumwa hayatu nge ntsomba wakati unu, mndru asana tabuka mndru waheze tsumu za suna. Tsumu za suna mbapvi. Mana iyo uyo, ya musa undjia harumwa ila kanafillah. Undjia harumwa ila hifadhwi ya Mungu. Tolekeza balao, nga utsumu undja, undjua mndru harumwa ze hazi zaho, biashara zaho, we uhuza hunu, heza usisi, uhafili hana mdje na mndru twa urema. Sha bo, inshallah, bo, inshallah, fil janna, ha? Fil janna. Ay, bo kufarma twa. Sukula farma. Haya. Sha ndeheluka, ze bahati zinu, zo heli ya wandru, sha si wonesana duka Allah, Allah, narilekeze ze niya. Haina mba ndrongoo mndru ifanyao, sha ufahamu. Udo, ka wanadamu wazidjuwe. Wazambe, atawa ajali. Lillah, bas, atawa. Lade mana raona ndo hadithi ya pvira, kaina mndru afanye ze ndrongoo zinu, lillah, Mnyezi Mungu, atasadaka lillah, hafunguwa Mnyezi Mungu Jalla Jalalu, hakhatimisha iyo, emndru, miongoni mwa wandru wa. Leo inu, inshallah, miongoni mwa nukta, ndoka wa insha alama ya wonesa ka, emndru, miongoni mwa wandru wa hisa ndro, al-istishhad. Mndru ikao hafu shahid, imma bila shaka fi sabilillah, ha mwenzi ya Mnyezi Mungu. Imma hafu ho medani, yaani harumwa wakati wandru wanao jihad, waniyao entsi yahao, waniyao makafiri watsidje wakadamiza wandru. Halafu, mwanadamu hadjihundru ka habahatisha, ni ika ndjema ngaridjo wona mbapvi. Yapvo, insha Allah, miongoni mwa wandru wa mbepvoni. Na inu jihadi ngaridjo wona, e jihadi inu baqiya, ngayidjo baki ila qiyami saati, ntsu ya kiyama. Jihadi inu kayidjaisiza, ukeza maza mtrume basi. Ngaridjo wona leo inu, insha Allah. Sha jihadi inu ngendeleo hata ila qiyami saati, ntsu ya kiyama. Be shi makafiri zo kwatsutsaha. E makafiri ngodjo wona hata harumwa eziyo za kifikihi ne yadungapvo. Basi ngwawanao zimbio zao djandza hata omwango wa al-jihadi utola utsikaya. Ngaridjo wona mbapvi. Mana ngwana ka utola ubangula yapvo maisilamu sio kama mafele waka. Basi. Mana pvo kwatsina akida, tsaila, ngaridjo wona mbapvi. Halafu, nonesa kama ngoni mweze alama za uka mndru ahisa ndo nde mndru ya hatimishiha harumwa ila afu shahidi. Mndru afa shahidi, na ngaridjo wona hama nde namna raonesa, uka iyo kayidja rantsi hata esiku ya kiyama, na ula mndru fa shahidi, waniye ntsi yahahe, waniye dini ya kiislamu, waniye islamu mahala waliyo, wadjo kandza kadamiziwa, warendwa tsi hindru, yapvo sontsi piya irende waka wadjibu, wandru wahime wadifai wo wananyawo. Ngala Mafalestini tsa ila namna waremwa. Ila mbwana hatru si Maislamu. Mana ula ndo Usilamu, ndo wazingawa. Kudsi ila hatru si Maislamu. Ila yo ya hatru, Kudsi. Ila miongoni mwa zila, ila nde kibla ya handani ya hatru si Maislamu. Ngarudjo wona uka zama za Mtrume swallallahu alayhi wasallam, no, handani hakao, we swala hakao, ndo ba uso Baitul Maqdis. Ngesa yaka udja, وقد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. Yo nde kibla ya mwando. Lale mana kaka mwana hata Madina ngapvo msihiri ambao masjid hindri, al-qiblataini, msihiri wa ze kibla mbili. Ni yo ndo wakati Mtrume akaudjambilwa ka pvasa inu, ngudjo ka udoba uso ndahu, Makka. Mana kabla apvo ka udoba uso hunu, hunu Palestine, hunu Al-Quds, ikao, inshallah, ngudja indi uka Mayahudi ndo mwiso hao, muda uso hale pvanu, inshallah, subhanahu wa ta'ala. Ba ko zishoshila Mnyezi Mungu. Na inu be isho kandwa ono namna ndwa remwa ona sha, inshallah, ألا إن نصر الله قريب. Ha? نصر الله. Hakika inusra Mnyezi Mungu karibu, yo karibu. Yo karibu, wasina tashaka. Naam. Almuhim, uka jihadi yo ka namnadje, imma nuwa difa ila dini yaho. Yomkinisha ka twandwa roha wenda mahala, wandru waparisane mahala ili. Hayo yomkinisha wakati, ngasi harumwa entsi yahatru, she makafiri waridubia. Epvo wakati yo yore nde uka e jihad ngiyo fardhu aini. Ikaramba fardhu aini, ika ngizo za uroho. Yo ma fardhu kifaya. No, mana ndo ka fardhu kifaya. Ka, yapvo djo ka wenda bila shaka ndo la mashababi walona, mana ngarendao, rawane na utsala ngwa mahala fulani, ili watsidje wari, warangamiza. Yapvo wakati yo mrohe namna iyo, yapvo ile ya fardhu indi kifaya, bimaana wandru pia tsi ndo wadjo ka wangwashe kwana utadjuwa ula orenda, uroho na wala ndo maduhazi, no wana watiti. Ha? Sha eka idje makafiri, wadubia wandru, harumwa entsi. Ili, wandza wangamize wandru, bila shaka, ni maana apvo hindri, luka, yapvo wakati wa jihadi, yorenda fardhu ain. Nikaramba fardhu ain, bimaana pvo haina mdzima, lazima hiwe yadifanye. Ramhu, ramtiti, ramdrumshe pia. Mdrumshe ngudjo fanya haina namna udjo fanya pia. Yo djuwa beshi ya kaza kafoni, kaze nkingiri ya plike apvo, awa ya bonda shonga wa bila basile. Yo ne babi djo shinda. Ya pe madjamu, no yalla, nda shonga wa bila roho rao. Yalla, yo ne babi djo shinda. Ay, eza barende, hasababu yo ka makafiri. Wawe kawandjia, ngamonao. Ikawandjia, parisa Maislamu woko wapva nafasi. Yaani, wotondo, watondowa. Wohuwa, tamro. Wangamiza, waviola, wafanya haina ndrongoo mbi pia. Yo ne mana kawamba fardhu ain. Yapvo wakati haina mndru, natsodjipanga. Ro wana watiti wapangwa, no wana swila hao, hao, wanu maduhazi, wa, hehe liyo. Kahena udjo djidwa ya mabongo lazima djidifa. Yo nde namna, eze ndrongoo za kafu. Imana wakati jihadi inu, yo, yapvo ila qiyami saa, hata ntsiku ya kiyama. Na pvanu wandru ndo wamba ka, au silamu udja, udje urende, udotwaro nde kinyume. Nde kinyume. Mdjo angalia rangu eza mata Mtume swallallahu alayhi wasallam. Waudhiwa Maka hata Mtume wasubiria, bali ngwangwa raha. Yambiwa ndo aya, ala Yasir, subiru. Namsubirie. Fa inna maw'idakumul janna. Bo mwiso wanyu mbepvo. Namsubirie. Yo raha. Hata wakati yaroha enda Madina, ishi yapvo, hafanya harumwa pvandza la maha 53. Yaani, awa wakati ya sero Mtume, hata hafanya maha 13 ya kamili. Kapvadjaka jihadi. Na apvo watsoka watrendelwa, hutsoulwa, na udhiwa, na utambishiwa, fanya na uwaze mali, na utambishiwa. Hata wakati fanya hijra, enda Madina, basi baanda apvo, yo ndo wakati wakahudja, ya, Mtume ambilwa kahindi, mba udhina lilladhina amanu. Wasa wanikwa idhini, wala waamini. Ula udjidifai. Dingo wakati usa udja. Ha? Wakati udja. Wakati yodo mahalani, ema Islamu, wa mtrume ambira, asa nipve idhini, kapvasa nge bidi urende, udjidifai. Apvasa yinu, emaandui wao wambuhandize mali, wa kadha, wa kadha, ngese ndo waka udja, wandise kodo, wane nkundi ya mwando, nkushi nkundi ya Badra, ha, yendele, yo pia watsudifai, ila dini makafiri wasudja tawalia wao. Almuhimu, idje idunge apvo ze nkondo zaka udunga Badra. Naam. Halafu, yo nde namna izo ndrongoo zakantsi. Yinu haudifai, ilo ndo atsi udhiwa, sho Usilamu, la, la, abada. Nde mana mze wa mahakama amba, ghazauta. Mfanya ila ghazwa ze nkodo ya Rasulullah. Wa Rasulullah, ne mitrume wa Mwenyezi Mungu, ma bu'ithu, kwadjabiwa li qatli nafsi, ili wadje wadotowa towa roho, wala wama ja'u li safki dami, wala kwadjadja ili wadje wadotowa damu. Zo tsi leza wapve, wadje wapare wanu. Sha eka idja wanu wawakabili, ipvo lazima. Eka hukabili. Ahurenda naye, apvo nge bidi udjidifai. Iyo hata makafiri ndrongoo yakubali zo ndrongoo izo. Nyi wana hata code pénal nde shinda, sha eka idja basi, emndru wa ufaliki. Ili uhuwa ngudjo udjidifai, yatsi huwe. Uku kudja trendeza, sharia trendeza. Uhundeshwa bahu. Yapvo, kapvadja kashwe tso tsi ndeheli. Ayi, mndru asaona katsuhasa, hafaliki yahuwe. Yahuwe, ushindi wewe humtrendeya. Yapvo hukuma, tsi sawa, na wale kaundu yatrendeza, au tsoparisa mndru mwidja ubasi. Na tso wona ndo harumwa, yo nde darsa yatru ya leo, bila shaka. Halafu kwa runoka, jihad, yo kaidjarantsi, hata ntsihu ya kiyama. Na roni mba miongoni mwa ule utukufu, wa mndru ikao habahatisha, hafu shahidi. Fu shahidi, apvo tsaho korone seze namna mbili izo. Mana pvanu, na pvanu ikanamba jihad, inu ili la ilaha illallah ihe, tsibalwa mfiya. Ama nde namna waonesa. Kaina wakati makafiri kawandjia mahala, wandru wakantsi wadaza. Yapvo ezidjuka udjiriri, yapvo ngwadjo mdedani wandru tsi hinu. Ngwadjo mbaliliani pia, ukwasa wadoro wadju, watarumu. Na rutsuangalia rangu ze ntsi zikoloniziwa ne mbeberu. Esuku djiriri, yapvo, si, mndru katsusubuti, hata ufanye ze ibada zahe. Hata mndru katsoma manongo, wandru samizo, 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 kawahara, wahara, wahara, wahara. Hata utsoro wandru ndo msiri, ngaubangu za ntsi, hata utsoro wandru ndo msirini. Au uhime upvondze, dawe na mwananyaho, au mswali, muhime ngamhadisiyo. Ishiya, izo ntsi za kiislamu. Yo nde namna wandru ukawe mabala, mabala, ngwadjo kabala ngwavumbuwe daula, au bala ngwawanda wafanye ndrongoo za sulungandzi. Yo nde namna. Watsulo uhara hata. Harumwa ulemengu ndiyo. Naam. Halafu yo nde namna eka makafiri kawasandji harumwa ze ntsi, yo nde namna wakofanya. Watsi wala wa maisilamu, watsi harumwa motro, harumwa igogo la libiriti, watsilise, watsambe ndrongoo, eze ndrongoo nde zahawo, ndo djo twazi amri. Na mlale, mlale. Tsirohe, tsirohe. Tsifanya, tsifanya. Basi. Halafu na Islamu, nge bidi haina mahala yaliyo ya kihuru. Ya kihuru, yafanye ibada zahe. Islamu, ila nde mana hantsi uka. Eka ngawe harumwa ntsi, baishe nde ntsi yahaho. Sha idja irende hauka. Hula wewe, ufanya ze ibada zaho. Balwa mfiya, kamtsudjuwa ufanya ze ibada hena mla stahiki, tswenda. Uswali tsi. Sha hena mba ndrongoo, mbalwa mfiya. Usilamu wambilwa ka nge bidi ufanye hijra. Nge bidi urohe, harumwa entsi ila. Baishe nde ntsi yahaho. Eka ngapvo mahala, ngapvo ntsi, walo nafasi, mndru endelea ndo na ila dini yahahe, uruwa wendza. Sha kena ukiri uke ntsi uke mdhalilifu. No mwanadamu Islamu. Ndani mana ka, maulu ntsihu ya kiyama, Mwenyezi Mungu haronesa ka, amba wala wandru ikao, wo, wamba waka wala mefu. Waka harumwa hawa madendo ni soba. Waensha udhalilifu. Basi maulu ngwadjo ambilwa ka hindri. Eze bari hindri. Mwatsu tsambaliya harumwa ardhi ya Mwenyezi Mungu. Ha? إن أرض الله واسعة. Ardhi ya Mwenyezi Mungu ika yondraji, فتهاجروا فيها. Za bari hindri mwatsu tsambaliya mwahajiri. Basi wo ngwadjo ka harumwa adhabu. Na shendo, wo ngwadjo ka harumwa adhabu maulu ntsihu ya kiyama. Ika wewe ngodjo shinda udéplacer urohe harumwa entsi inu. Wende harumwa ntsi indrwadji, udjo fanya ibada ha utulivu, funge ndro, uswali ndro, taswadaki ndro, ufanye ze ndrongoo zaho ndro. Na ngo mahala ikao, udjo anda ufanye ze ndrongoo izo, kutsushinda ufanya. Na pvo ngawuna zina nafasi, eka upande wa mali, ngawuna zina nafasi, eka upande wa uroha, ngawuna zina nafasi. Basi pvao ntsu ya kiyama kuna uwa nafasi. Mana wala wandru wafanya, hawa hama ndiyo ngwadjo uzwa, فيما كنتم, emkana namnadje, mfanya. Pvao ngwadjo djibu ka كنا مستضعفين في الأرض. Ah, si rika madhaifu harumwa ardhi kabla kaushinda. Sha ngwadjo ambilwa kaini, أولم تكن أرض الله واسعة, ye ardhi ya Mwenyezi Mungu kaidjaka ndadji, kaidjaka ndadji. فتهاجروا فيها, mwatsambalia harumwa. Wala mirongozi, kapvanu, usilamu hatru kantsi he namna iyo, kantsi hauno. Halafu, yapvo yerende hata harumwa hile, harumwa natsolekeza harumwa entsi. Pvanu tsolekeza nga harumwa ntsi, natsolekeza Mkomori, nga Komori. Sha o mahala nikao ndo uliyo, swamba o mahala nikao ndo wandru hao djunda kapvo ndo wazaliwa, sha uhunuka wanadamu wayi. Ah, wanadamu kao kwandza wane mndru, yatsoramba fiya. Ah, wahufariki. Bombu hunu, kawa hunu. Hata wandze wahusijini. Ngorele mndru tsinu. Tsifanye ze ndrongoo zaho, enamna ikao nde yastahiki. Waroshe mazetwani wao. Roha. Eka harumwa isiwa haya, enda harumwa isiwa indrwadji. Eka harumwa, ngawo harumwa isiwa. Déplacer enda harumwa mdji mndrwadji. Eka ngawe na maana, ngodjo hundra wandru wadjo hurenga. Eka ngawe na mali, eka ngawe na msomo, eka ngawe na, ngodjo hundra wandru. Bila shaka. E muhimu wao waishi ndo ha utulivu. Tsike mahala, udjo ka harumwa usongefu, ubalwa fiya, ni wandru wadjinga, wandru wa roho mbi, mahasidi. Ngodjo déplacer. Sha kena ukiruke ntsi yapvo ne ze ndrongoo zaho kaziswendelea. Kawe mndru wa dawa, udja uparisa mazetwani, mndru wa pewu, mndru wa roho mbi, mahasidi, yapvo ngo kontsi yapvo. Na pvo wono kasa wabaya, wafanya haina waadui pia. Yapvo tsodunga, ndenu ya mtrume uyo. Kama kabaliliwa fanywa, hanikwe idhini ya hajiri. Yo nde namna hatru zontsi. Ngawo mahala hono ka déplacer henda. Ba Mwenyezi Mungu amba hena mndru ikao udjo tsambila harumwa ardhi. يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. Ngudjo hundra ndrongoo zindji na kheri zindji na unafasi. Zungulia. Hana mba mahala. Mana ardhi ni ya Mwenyezi Mungu. Tumba الأرض أرض الله. Ye ardhi ya Mwenyezi Mungu. الأرض أرض الله, ye ardhi inu ya Mungu. والعباد عباد الله. Nde ziumbe waenshio harumwa ardhi inu ziumbe wa Mungu. فحيثما أصبت خيرا فأقم. Haina mba mahala udjo enda hundru kheri. Basi فأقم. Tsohima apvo, be huduma. Tsohima apvo. Fanya ibada ndro. Naam. Fanya ibada ndro. Na zindrongoo ikao ngizo wadhwihi harumwa ye matso yahatru. Urangalia, tuangalia e Komori jimla. E Komori si rila daho Komori. Rila daho. Ono na mabantu na matijini daho bi. Ha? Wadja hunu, wadja wadola hula, waheza hula, wabihanyiha. Helo ka haina mndru apvo, ngotsudjo ona apvo, ye mwa pvanu sha pvo ngodjo ona, ngena hula, ngena hula, hata mndru katsudjo haunda hupvi. Yo nde namna yahatru, si wa Komori. Tsorenga mbapvi hunu, mbapvi hunu, mbapvi hunu, mbapvi hanyi. Yo nde namna. Yo nde namna mwishahere tsukola twaifa basi wandru wandzima, damu ndzima, lugha ndzima. Yo nde hakika, yo nde hakika. Halafu izo pia hahindi nde maslaha yaho umma. Hono nka utsukiri, déplacer laba. Wanga watsukiri, enda pvala, sha kena ukiri ukentsi mdhalilifu. Madamu mwanadamu, Islamu, faize ibada zaho nafasi na undro, haina mahala pia nga wandru wa kheri. Ika kudja wandru wa kheri, handani, sha ngodjo wahundra, ikado ya pili. Naam, halafu ngarundra ukahini. Miongoni mwa ze alama za uka mndru ahisa ndro, nde mndru ikao hafu, hafu shahidi, amada zingaonesa. Ha? Shahidi, ni maaraka. Pvamwedja ne makafiri, ka, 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 haremwa. Basi, zazisa. Ha, emndru abahatisha. Ha? Abahatisha. Mana Mtrume swallallahu alayhi wasallam uronesa muhadith, ikao ngiyo harumwa rawahu Ibn Majah, Tirmidhi, ka Mtrume aonesa namna yinu ka, الشهيد عند الله ست خصال. Amba, haina mndru afa shahidi hosoni mwa Mungu, ngena ست خصال, ndrongoo ndraru. Yaani, sudjuwa rambika, iyo, ngamdjo amba gado sita. Ha? yalo nizo. Mndru ikao hafu shahidi. Sha ngarudjo rone tsena, mana pvanu haina ndrongoo riyambao sha iyo, ngarudjo wona ka, ngarudjo wona usoni, sha. Ehala nini? Ehala anama يغفر له في أول دفعة من دمه. Hamba nguswamihilwa makosa. في أول دفعة من دمه. Le tone la mwando lalawa harumwa ila damu yahe. Tone la mwando, tadjona mwana ga. Naye hasa harende. Ngupvangulwa piya la makosa. Nashiyo utukufu wa daraja juu. Nde gwa ya mwando. Nde namna iliyo harumwa ze ibada, so namna udhuhiya tsena. Ka iniya yaho ngiyo ndjema. Hamaliza halali, ndo tsindza mnyama woyi. Mujarradu kaze shono le damu. Mndru nguswamihilwa makosa, raha le tone le damu lila ledja si harumwa ardhi. Na ola mwenye udhuhiya, hasa swamihilwa makosa. Yo nde namna, sha izo piya nde niya Allah Allah. Tsa inu, ngono we shahidi. Tsi mndru yafa shahidi. Miongoni mwa zila, ikao ndo galo yanikiwa uli Mungu. Ya handani ndo ka, ngutsongo pvangulwe makosa hahe. في أول دفعة. Amba, e dufa ya mwando, yani, e gwa ya mwando. Pa! من دمه, yahe damu yahahe, naye ngupvangulwe makosa hahe. Iyo nde ya mwando. Ndo nde mana kanyuona, ha? Harumwa jihadi, kadi zama za mtrume ka, sha mndru ona, ngamwona, walo wananyasi, Palestine, oliho ndeze sha kwatsina haja, mana ngwaelewa ka, ngwaone ntsi yahawo, ngwaone makafiri, ngamwona, namna ze ndrongoo ziliyo. Ukaweka wandjia mahala udhamiri, za msinani, ngamiza. Ngamiza wana, ngamiza rwashiwa, ngamiza rwadwa, menye nyumba muamala. Ila nde namna kafiri. Lele mana ngwaka lazima mndru adjidifai. Sino apvo zo ndrongoo zo kahenda namna iyo. Naam. Halafu, iyo nde ya mwando. Ya pvili. ويرى مقعده في الجنة. E galo ya pvili. Nguono wakati nda ula uwo. Nguonesiwa. Nguonesiwa. مقعده. Ila daraja yahahe, au mahala djoka waishi في الجنة, harumwa ila mbepvo. Nguonesiwa e villa yahahe le. Ha? Ngasi hunu wakati ngarilaona, na pvalaona wakati hata hasa ha, hendzahe. Hendzahe. Nguonesiwa ka o mahala ikao ndo yendao. Iyo nde ya pvili. E galo ya raru. ويجار من عذاب القبر. Nguhifadhiwa ni adhabu ya kaburini. Nguhifadhiwa ni adhabu ya kaburini. No ndo ka miongoni mwa wandru ikao kwatsina adhabu hambwa ni hule. Namna djena, amade namna djulhanao, kamndru yafa shahidi. Harumwa mwe maaraka, mwe saha. Uwo, uwe karendwa, uwe kahusiwa. Kana hosiwa. Bala hata kaswaliwa. Uwe kahosiwa, ye karende, kaswaliwa. Mndru ya kabili makafiri sa, nunga, manga, wa niyo ntsi yahatru, nga, kabiliana makafiri sa, wala tasi ngasi hunu si maisilamu, yalla, kono indjia, mndru abahatishiwa yapvo. Si, miongoni mwa zo ndrongoo we, si karende, mndru yafa shahidi, we kahosiwa, wala kaswaliwa. We tsopvangwa. Eheli ila, haya hapvehwa. Mana, uka, maulu ntsihu ya kiyama, haina mndru ikao, hafu shahidi, maulu ntsihu ya kiyama ngudjo baithiwa, ne damu ila. Ngenukao hama misi. Ushahidi. Hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ka miongoni mwa wandru wakauwania ile dini ya kiislamu. Ila nde mana kairende, ye kahosiwa, mana ula ushahidi. Na inu, zindrongo ikao, hata sisi rilio zama zatru zinu, wandru wazienshi djau, waziona. Hadjuwa zama za Mtrume hafa, alayhi swalatu wassalam. Suishi hata nkodo ya Uhud, Jabal Uhud, omlima Uhud, wongo Madina, wandru wenda hula wandru waishi, wandru heya, wandru mala kwa, wandru nkodo, wandru mala Hamza ya fiya, ni zadungao. Mazaidi wao tsudziwa zenanga izo, Uhud. Halafu waparo ura. dzaha la madji, lende hata lifukuwa e mazahidi wao. Wahezwa pvo dju. Yo nyumeni, hata ngapvo baadhwi walona muo waishiya ze ndrongoo izo. Wandru wao ngwao ha waiti, waiti, hama ndo siku la waishi pvamwedja na Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Waiti, waiti, ne damu ne. Ngotsongona mndru yafa pvasa inu, ngasina maha shihwi na madjana. Pvasa ngasina maha shihwi na madjana mane na mengo mine na yende na Radjabu. Apvo ndo rasekao na pvasa inu kabili rike mawali wa Mungu, sha masikitifu. Ayi, ndrongoo zindji rwambilwa rwazeshiwa pia. Akalai. Bali ngapvo mdzima wa masheikh, mana wakati wa renga. Wakati wa renga, apvasa inu mndru atiwa, habari kama zimeshiwa, atiwa yabo. Halafu ngapvo mdzima, apvasa inu. Wahamba hindri, hamba ya habahatisha. Wakati wakaulekeza mazahidi wao, habahatisha, uwo yaka umlekeza Hamza. Hamza, ikao mwananya wa mbaba wa Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Halafu mndru adjosa, yo Hamza mdjula ndahu. Mndru ikao hafuza maza Mtrume na wenda pvasa inu. Amba, uwo yambahatisha, habahatisha, uwo ikao ndo yakao umtartibisha, yamzingara, ezungo za shahidi, miongoni mwa mazahidi wao, no Hamza ibn Abdul Muttalib. Ndo adjose, ewo namnadje, hamdjuwadje kwa Hamza? Hamdjuwa sababu ya uka Hamza, miongoni mwa sira, yaani zinu ndo adjose mwe tarehi, osiku ya ulawa, mwe nkodo yu, siku ya ulawa, mwe nkodo ya Uhudi, eza djiri. Waka mdrumshe Myahudi. Wahaka hantsi na dilu ka hena kati Hamza ulawa, ngudjo mlenye. Yale. Halafu nde heli yo, Hamza wa ulawa, pasua, harenge kweli. Halafu ola haono. Yapvo hasa helewa. Na Hamza tsena haka mjasiri. Kana ziungo, jirma. Haono neze no mahwaili waka wa honda ye. Tsi basi hama nkodo ya Uhud, hama djabal Uhud, mana wazo, na wono mahala ze ndrongoo za djiri. Yapvo, ne mana wasaka pvo habahatisha ha, ikao ndo yakamtartibisha ndo Hamza. Mwanamshe woyi yamba hadja hasilimu, baanda yapvo, sha Mtrume kadjaka humwangalia djitso djenu, kadjaka hu. Hasilimu, bali usilamu wahe sha ikao hafanya jaraha la kadziro, sha. Almuhimu, darsile ntsizo. Halafu, hunuka, nguswamihilwa, nguhifadhiwa ni Abdallah, miongoni mwa ze ndrongoo shahidi ya wana. Mema amara kazunda, yujar adhab al-qabr. Nguhifadhiwa ni adhab al-qabr. Na, halafu na sakeni, shahidi. Shahidi. Kartsumu hosa. Kartsumu swaliya, roni, mana kartsumu hosa, kartsumu swaliya, mana ngudjo ka ubaisiwa ni damu iyo na usoni mwa Mungu. Ngenu kaono. Kartsumu swaliya. Zabare kartsumu swaliya. Ha? Ula kartsumu swaliya. Mana eka ngaruswaliya mndru, wala swamba ila swalat, ngaruswaliya wende, mndru yahafa. Tsi djau? Na pvala mndru yafa shahidi, ula swamba hafu, she hakika ula nge hayi. Mana Mwenyezi Mungu hamba hindri, ha? ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Amba mtsidhani wandru ikao wana, قتلوا في سبيل الله, waulawa harumwa ndziya ya Mwenyezi Mungu, mtsidhani ukaya wala ndo wala wafu. بل أحياء عند ربهم يرزقون. Ama wala ngwao hayi hosoni mwa Mungu, ngwaruzukiwao, ngwao harumwa neema, ngwasterehiyo. Ngwasterehiyo. Niyo namnadje? Ye bishara kayina mndru afa shahidi, roho yahe. Ni mana mbwa kona nge hayi, katsumswaliya, mana nge hayi, mndru swaliya mndru hafa. Ze roho zawo ngazitrilwao harumwa hindri, kalabib, harumwa magugu ya nyuni. Ikao magugu yayo, ikati yapvo nyuni yapvo ngiyo hayi, ze nyuni izo ngaziyeuha, ngazindjia harumwa embe, ngaziterehiwa. zedja ze lembeleya hondzini mwe Arshi Rahman. Na zenshio heli. Haina mndru afa shahidi, e roho yahe ngetrilwa harumwa hindri, gobo la nunyi, halafu na utalavudhi na usterehi, ne ze neema za mbepvoni. Sha raha kapvatsi za undjia yo. Mana ngwaze, sha kwatsundjia iho raha, mana raha usiku wa undjia iho raha. Djuka utrende undjia harumwa mbepvo ndo Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam. Ngo harumwa ze neema, namna dje, yo qualité namna Mwenyezi Mungu yahandzi subhanahu wa ta'ala. Wedja welembeleya hondzini mwa Arshi Rahman. Hehe liyo, ngo harumwa o hayati. Yurzaqun, yo Qur'an yamba harumwa surat Ali Imran, ngo harumwa masterehi, ngo ruzukiwani Mungu jalla jalaluhu. Farihin bima atahum rabbuhum. Ngwafurahiyo nizo e Mungu wahawo kaondo yawanika. Halafu yambishana uka, ayi, yapvo yasiha, wanu mazahidi. Yapvo wadjihundra harumwa ze neema izo, watamani, ana mndru afa shahidi mazahidi, wahafa djuona ngo harumwa hawa ndjema na maesha, watamani hosoni mwa Mungu ka ya Rabbi, redjeze duniani. Rende rawane e dini yahaho, hata rife mazahidi tsena. Rawane riulawa tsena. Mana ngwaonao ula o ukweli ne ze kheri, mndru yafa shahidi yazihundrao. Mwenyezi Mungu ngwambo kakena umkinishiha. Ila kad kana marra. Na kado ndzima, sa zipviri, kena umkinishiha mndru adje tsena. Msamfanya lillahi, basi mwaswili daraja yo. Yapvo kawazo redjei duniani tsena. Sha, kazidjaisha za mazahidi wamba, ya Rabbi, he, bo, tsiyo karina udjo uredjei duniani, e djuzi wananyasi walo duniani, ze neema rilo harumwa izo. Angalia, subhana, angalia Isilamu, namna ko ufanya mwananya Isilamu hama ndaye kheri. Amba wadjuze, ya Rabbi, eri djuzize, yani wadjuze o wananyasi. Maisilamu hama ndasi, ze neema zinu ikao ndo rilo harumwa izo. Na pvo bila shaka ili wakane raghba wadunge kenzi ya ndiyo. Iyo Mwenyezi Mungu amba sa mdjo wadjuza. Iyo ngamdjo wadjuza. Iyo ndo mana pvaka usiya aya inu, ukaya ni, ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله. Mtsidhwani wala ndo ikao ndo wawana harumwa ina ndziya Mwenyezi Mungu amwatan, uka wafu, بل أحياء عند ربهم يرزقون. Ama ngwao hai hosoni mwe mfaume wahawo, ngwao harumwa masterehi na mwenshilo hama nde namna raonesa. Naam, farihin, ngwao harumwa furaha. Kati iyo, ya bila shaka uzade wo udja, ndede mana kanga mwona hata pvasa inu, ha? Mwona wandru. Ma, mndru mwono ka wenshi, bo ka wenshi, ndo tsokana mu, esikeri mndru afa harumwa ndziya ndjema. Naam. Haya, ronese ka udja. Iyo nde yanga, من عذاب القبر. Iyo nde yanga. Haya, msiuha. Ha? Mana namba sita, apvo inde ya raru, si djao? Haya. Mengoni mwe ngalo ya raru, ndo kangu hifadhiwa na hili, ni adhabu ya kaburini, na, kaso na adhabu kaburini. Ngarudjo ndo kaburini, na ula tsi wangu hula. Mwenyezi Mungu narisalimishe. Ula tsi wangu mahalani hula. Sha tsi inu mndru waswili pvanu, ngundra ne bahati iyo. Tsi basi, eyane. ويأمن من الفزع الأكبر. Emndru ngu harumwa utulivu. Usiku wanadamu wadjoka harumwa ushangavu. Masulu pvamwe kiyama. Usiku ikao rahibu. Oitiso no, no, no. Wadjoka harumwa harara. Eba, ndo wakati, عند تطاير الصحف. Ze nkade zidjo kuliliwa. Eba, عند الميزان, harumwa mizani. Eba, عند الصراط. Eba, ndo wakati mawqifu iyo, subhanallah. Yani, basi wandru wao ngwadjoka harumwa utulivu. Mengoni mwa zo no tranquille, ngwadjoka harumwa umakinifu. Kono ka mengoni mwa wandru wadjo urilinda. الفزع الأكبر, ndo mrindi ndo mhuu. Mana mwanadamu usiku wo, Mwenyezi Mungu hamba hende, وأفئدتهم هواء. Emiyo yaho wanadamu ngedjo shamba usiku. Usiku uwo, imana, harumwa surati Ibrahim, Mungu hamba hende, ha, kaurambia wala marenda nayi, madhwalim, uka utsikani haja nao. Amba, ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Amba utsidhwani kwa Mwenyezi Mungu haghafili hani marenda nayi. Ni madhwalim. Ngale madaimu. Ngale sitini no makafiri mahudu na natsanganya, mtsidhwani kabla Mwenyezi Mungu haghafiliya. Eza djiriri. إنما يؤخرهم. Mwenyezi Mungu hakika pvo, nguwalangu warontsi, ليوم, hata usiku. تشخص فيه الأبصار. Usiku ikao matso piya wanadamu ngwadjo urumbwe matso. مهطعين مقنعي رؤوسهم. Wanadamu ngwadjo urumbwe namna. Matso. لا يرتد إليهم طرفهم. Kapvatsi mndru djo pvenya. وأفئدتهم هواء. E miyo ngedjo lawa zelo. للفزع الأكبر. Miyo ngedjo lawa zelo ni hena mndru, o usiku wo rahib, usiku wa itiso ndrongoo. Ha? Ni mana mahala sa, Mwenyezi Mungu nguoneso, maswala ta ukaidi. Tsishangaye. Na zinu zidjiri. Ha? Tsishangaye. Mana amba enda ألم تر أنا أرسلنا. Mana pvanu zinu piya, wo shetwani ndo ufanya zinu zidjiri zinu. Amba ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. Amba akutsuona bo mndru ka si upvehe mashetwani uhusu makafiri. تؤزهم أزا. Udo wapuse na uwatsengeleza, ha urenda nayi. Basi amba hini, فلا تعجل عليهم. Tsifanye fidjo no wandru wawo. Tsifanye fidjo. Angaliyeni Qur'ani. Pvanu ze ndrongoo zendao zinu. Qur'ani, pvanu ngiyo wadhih. فلا تعجل عليهم. Utsiwafanye fidjo wandru wawo. Eza djiri ndi. إنما نعد لهم عدا. Ba wao ngari wawazizao. Watsuka pvo hata izo wafanya wizo. Sha ina ndrongoo piya. نعد لهم عدا. Wao ngari wawazizao. Nde ila harumwa surati Tariq, amba hindri, فمهل الكافرين, ha? Wapvoleze makafiri, أمهلهم. Wale tsisi wafanye fidjo, ba omuda hawo ngarendao hamba hamba. Ha? أمهلهم رويدا, wo hamba hamba, tsifanye fidjo. Pvanu zinu ngarelewao, kayi nde namna zinu ngo zendeleao, na harumwa zinu zidjiri, harumwa ulemengu, zinu piya Qur'ani ngendao, Qur'ani ngendao. Haya, ويأمن من الفزع الأكبر. Shahidi miongoni mwa zinu ngwahundrao, muhifadhwiho na ni usiku ikao wanadamu emiyo ngedjo shampa. Harara nkuu. Shida. No nde ntsu ya kiyama. Edunga apvo, ويحلى حلية الإيمان. Mwanadamu ngudjo vaziwa la mavazi ya wanadamu wa amini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Yaani, mavazi ya turu, ikao tsi nde hena mndru yadjo ka uyaparisa. Ha? Haya, eyadunga apvo. Eyanga. ويزوج. ويزوج من الحور العين. Ngudjo loziwa na hurul ain. Mana wo Mwenyezi Mungu waye nde udjo ka uloziwa wandru ze hurul ain. Harumwa surati Dukhan amba hindri, amba وزوجناهم, ha, بحور عين. Amba wala mara Mungu, si ndo ngaridjo waloza na hurul ain. Ze hurul ain. Hurul ain. Est-ce que angala kunasoma Qur'an, wala ngudjo mra kasoma Qur'an. Ngarambilwa zinu ngo iso piya sha kasi wahafilifu. Tsainuru ha duniani, harumwa ndziya ndjema, yapvo tsiyo ngono ze kheri kaundru za hukala ntsisi. Miongoni mwa izo tsainu amba hindri, wamba mndru nguloziwa, hurul ain. Inge ngatru hurul ain, sho hindri ndi. Basi haina mndru, e duniani kadja paro iwona na mbarongo. Hurul ain. Wao wandru washikao, nguwa edu wadjo sifa za, ya waunga. Tsuangalia, wao tsi wanadamu. Wao tsi madjini. Wao tsi zinyama. Wao tsi malaika. Allah. Na mnabi apvo waone. Na ngaridjo mwanadamu hambwa hindri, hambwa haka fede asi, malaika hambwa ha nuru, madjini hambwa ha mro. Malaika ha nuru, ha, ronesa. Haya, ewana. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo udjuwa. Na apvo ndo udjuwa kwa wangu washe wangu, Mungu atibakia. Hurul ain. Na ma hurul ain, yuna fasiri zindji yapvo tsena, mana hurul ain. Ha? Ngaridjo lekeza nga miongoni mwa izo ndo uka wenyi utuliza roho. Baada amba hurul ain, he matso yahawo ka, yawe usotosha, wangalia basi. Almuhimu, na za sana za saya, ikao ndo uhusu wandru wao. Rambe ka, miongoni mwa sifa zao ndo uka, wao, harumwa embe, wanu wadjo ona nuru ya rema. Nuru ya rema, mendo wakati la varemao. Mbenye. Mwana wadjo sema, tsi za baridi. Inuru inu. Pvala ila, ula mndru mshe ila hurul ain, itse hawo so mndru maha. Subhanallah. Iba pvo ndo karibu naye apvo ngedje. Apvo narelewe kama kapvaza mtezo. Tsidjara kantsi uno rado fanya batani na mswala tanga mwishele ama iyo pia. Waula ndo koko hausiu. Kwa hausiu, na rado watu mdje. Uroha, ndoka ngo, beleja, sese. Uraye hudja, bala uraye na sha uraye. Ubenu wewe uraye hindi ntsini mza kusha woyi. La hawla wala quwwata illa billah. Bala udo mgaranti za ndrongo pia, umlisa, umvaza, sha kairiba. Ngondo hata udjitsa. Umwisongo uko, ipvanu nina kama, iba, Mnyezi Mungu ishe nde mitihani ya mkondo wa shwa donu, ntsupule na kama inu, nakudjo fanya. Subiri. Subiri, subiri udo endelea. Naam. Almuhimu, sha wao izo kwawana hurul ain. Nde kinyume. Shia, watru, mdru aroha kadja rwawa, shaka utadjia, we dini, au, ngomba wata katsina haja na mdru. Sha wao, wenda umainzoni, au, ndarumwa. Basi wakati uredjei odahoni, miongoni mwa kalima ngumhundro hu mangoni, apvo haina nau yatupia mba hipvo, ntsukatsi pvanu ntsolindia hata, pvanu. Ewa hatru. Wewe, sabu heshele yasira na hamia. Ewa ndapvo ndruma dahu. Almuhimu izo pia honesa usuze hurul ain. Na djisa djisa basi ngapvo qualité. Izo ngizo qualité, qualité. Pvanu zinde ze amali zahatru, pvanu mtso djangalia wewe. Angalia hunu duniani ngwandza kane mahala mema, kane ardhi yindji na magari na plasi na jumba lilo na majardin na fidjo na yasi. Yapvo mndru andzo yakane, ndrongo hama ndizo wefanya. Uyo andisa hazi na ukabula, hatumu, fanya hazi, hadjisamiza, no ili yashinde yakane ardhi yindji, yaidjaze miri, yakane na haina shaukana pia, basi nde heli yotsena, harumwa mbepvo. Haina ndzo ahundre niho, yo ketsu anda mtezo, ngebidi mndru adjipange. Yafanye zindji, yodjo hundra neze kheri zinu pia, kando neze. Halafu, zidaraja izo, neze hurul ain izo, izo ndizo qualité tsena. Ngapvo yambwa, miongoni mwa ze qualité za daraja ya juu, ikao wamba lu'ba. Wao, qualité iyo, washe ze hurul ain pia. Zo ndo wangalia djao, na pvo haina hurul ain, na pvo haina ndzima pvo, ha? Sha ngapvo qualité ikao, enamna ikao ndo yapangwa, basi ze hurul ain, ngamdjo amba haduha ya hwelewano, hama zo uhusu, angalia, eba nde zenyile, eba sabu eka hwenda, eba nde kahimi, ko ba, eba nde ze regard za, subhanallah, eba eka urongowa. Halafu, ngapvo ze qualité izo. Ikao ze hurul ain pia, haina mndru adjo tamani yake, ye ndola, domba. Halafu, yambisha raka, izo tsena na ufanya geste. Yamba, ngazidjire maudjo mafuzi no hamba mirongozi. Kaini. Hamba, من كان يبتغي أن يكون له مثلي فليعمل برضا ربه. Hamba من كان يبتغي. Hamba haina mndru ikao hadjo handza. Shi apvo ngamtsahao. Eka mndru ngwandzo ze lu'ba, ze qualité izo apvo tsiyo, endziya tsiyo. Tsiyo, mahali tsayo. Hamba من كان يبتغي أن يكون له مثلي. Hamba haina mndru ikao ngwandzo yahundrane na mfano wahangu. E yado fanyadje mndru uwo. Hamba yo nde namna za huri izo zambao. فليعمل برضا ربه. E yapvo nadofanya haina ndrongo ka Mnyezi Mungu nge radhi nizo. Basi, ndrongo nizo. Tsoka hali mwana ndrongo Mungu aro radhi nizo. Ndrongo izo mbili, ha ngofanyo tsaile, ngofanyo hauridhisha Mungu, hau ndo wanadamu. Hauridhisha mdrumshe, hau ndo wanadamu. Ngoridhisha shefu haho, hau ngoridhisha Mungu. Basi heli, فليعمل برضا ربه. Ha, na ukaza kifu. Iyo, baada yapvo, miongoni mwa daraja ya mwiso, harumwa hwendelea mbapvi. Ha? Emndru yafa shahidi, yashfa. Hanikiwa furswa ya ushufai, udailia. 70, 70, insan, wanadamu. Yaani wanadamu 70, من أقاربه. Harumwa wa karibu naye. Daraja hama ndri. Daraja hama ndri. Hamba ngudjo nikiwa furswa ya ushifai, na Mnyezi Mungu hamba, من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Hamba kasi mndru ngudjo ka ushifai tso si ha idhini ya Mnyezi Mungu. Halafu, miongoni mwa wandru wadjo ka unikwa idhini ni Mungu, wadailiye. wa karibu naye fulani, au idjo mkinisha mwanamme, idjo mkinisha mkaribu, idjo mkinisha mdzadze, idjo mkinisha mbaba, idjo mkinisha mdrumshe, idjo, alimu mkaribu nawe, harumwa wa karibu mengo fukari, ngudjo nikwa idhini, ngudjo shifa. Nikaramba shifa, yaani ngumdaili. Ka Rabbi tsidjo andza fulani. Sha ha sharti tsena. Yo nge bidi uka ola hastahiki shifa ilo. No ndo la ikao haka Isilamu, haka uswali, haka ufunga, haka ufanya, sha kinishiha, haka namba ulemevu mbapvi, zeno haka wenda hamba mbapvi harumwa zila ibada, mfano, kadja kadjindru, bitsa lala, dhuluma zindji ne zadungao, midzo ya humzorovesa, halafu, ni, sha, hata wangu mengo fuka. Yapvo, iyo nde hadisi ya mwando, yahusu ho jimlifu wa ula utukufu uliyo wa mshahidi. Ha? Sha pvo leo ngarikazao yapvo. Ngarudjo dja inshallah dase djo dunga apvo, djeronese emabakiya yahe mazahidi. Ha? Mana apvo ngaswala, epvanu haina mndru ramwona katsola, da harumwa nkodo, ha ubawa. Yapvo la shahidi, ngarudjo dja riona. Budu mana rudjo andise darsa hatru, idjo dja ya fundaru, inshallah, ridje rione. Haya, rionese na ndrongoo zindji za saa tsena ikao, izo mwanadamu yezifanya, yapvo ngena bahati ya uhundrana daraja ya ushahidi maudu ntsihu ya kiyama. Inshallah, iyo nde darsa hatru ya fundaru, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وفرقنا من بعده جهادا معصوما، ولا تجعل اللهم فينا ولا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، من نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا رب العالمين. وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب